Pini bike rally kedam alamthe ke lahenlo je pini India Independent Day, Bharatiyo Swadhinota Divok ingdeng 78, mane 78 Independent Day labangso celebration aphansi nelitum Bharatiya Janata Party, BJP ahin pen nelitum pini dak Duarbagori BJP mondol pen ta nelitum dengponlo. Lasi nelitum pini labangso asai kedengpon lake pini Bharat Swadhin kelong arni si aman kipi. Athe ke adon adon rongtin amonit atum abangke laso bak celebrate dun-et un-edet tahai. Lasi nelitum ahin pen rat apharman si pini abangke celebrate ponlo. Lapen rat aphan ajoine si pini nelitum Bharatiyo Swadhin kelong ahut kosonsi karjap thip ma leaders atum ason thaksi nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen ta nelitum kosonsi rat aphan ajoine arjap pon thipji pu laso abang ta angthek pini paklang pon. Athe 15 August arni ke nelitum ta celebrate ji he. Sitame pini abangke advance nelitum laso program kedeng pon dolo. Lake pini pen cheng ponsi penap Safai Abhiyan ta padoji. Pen ke up to 15 August an ke nelitum laso program nelitum deng pon. Process, prosar lo ya. Oh, lake nelitum la ke prosar ponlo. Je rat aphan ke pachinilo je Bharat Swadhin kelong arni lo pu labangso lasi nelitum ke la flag pensi nelitum damlo. La flag aphan nelitum aman kipilo. Lasi rat aphan nelitum pu paklang ponpo lapen pathek pon longpo. Lapen nelitum party ahin pen tame laso ateng si nelitum decision enlo. High command pen ta direction pilo. Laso ateng si nelitum Duarbagori pen ta nelitum pon. Okay.